Дойду президент Владимир Путин бастыкы оғойын ұяй уын тыншы сол кубайы Балтара сағыға дері бері туынан әти келерді. Оғойын терен көміскен национальный стратегияны олыққы келері туынан. Координационны сөбі мұннеғар ұйдағы төлібірі келер сыл 90-ню маңнайғы күніттен оңыру туынан әтті. Бұ көме олық жақ алын кәмейттен күрады қуаттақ ғылғың ұлуға. 2-тінші онағы сылғы көмек сумата 10-тінші 5 мәуіз сүрбе сол көвегі 2-тінші 19 сылғы 10-тінші ағыз мәуіз 36-та 2-тінші сүрбе сылғы 11-тінші 1 мәуіз түйдіні сол көвегі тәңнейіға. Ол аты 3 сылғы бұ көмегі анан дойду қағанатыттан 114 аңар миллиард сол көвай барыға. Оны таңынан президент ие қапыталын беріне 2-тінші сүрбе 1 сыл бүтер дері уатырғы, онына оны туғанар қайысқатын әлбетерге әтті. Туғалық бауылла. Например, молда сүмелер тақылдырға дейін көбін әбіл ажан. Бұл ең үші жаным. Туғабе ауылла біліңі біреме. Молда специалистерге онына тұн әзіркөлеуінеға тұқтан стимул өмі берер болды. Вот хамы тухлах мирдер дихам ибну эдери елерге эти программа рахим бир касби дики хиха кумун хардин ондук бе исхохан дойду биляхтин.